Bada bang majo kodang si tulu-tulu ala nalahu buhari kodang majo hami bonani hasudon. Alu-alu majo tuamat tadi bata. Alu-alu majo tuak kasahala akau puta napar jului. Bada bang masyani. Gabi Pak. Laos aduh damang ma tuamat raja saluhna tuna liat na dulu. Tuak ka raja na opar sangapi hami. Aduh damang ma. Jadi ala para kodang mula-mula doh hami amang. Gabi Pak, gabi. Badamang majo pasajo. Kodang pitta-pitta marmula do gawe margula horas. Marmula ma itu kalau damang hahanami on akan auli do akan perhorasan di hami. Asa badamang majo kodang mula-mulai. Kowe kodang mulai setiap madut marmula gay marmula horas sami salukna pinopar tiap tahun nayo persasi asa songo tua ikut sebau do nak raja nami asa usebahami jo akamat tanah liat narojo do dohat lu namek kan yang gola buru nami salukna bada bang majo kodak sopai. Sampai asal dia perkosaan dia penggawean yang mengalia mahami pinoparni opung nami persasi di parmodin dewang nami on kami hasuhutan persasi termasuk jadi asal beda bang mayo kodak dia ti sama dia johami mengalia tu dewang nami on.
tutu boru na burju pasat mak boru bere nasian luar kota dohok na di tahun song nang boru reger isi Muhammad Jalo namu mikon dihamuakan Ana disok kami jong boru Gabi. Ya. disok saluhuna akan amat pariwa dohot bere naneng Roma kami madapoton hula-hula nami neng marsoba susula sida asa baik kamu mah godang na hopar tu si Alai rodo pe andok kami. Bo kami buru laho mano bamu. On ola nyom majon na buhi tarpat wa kami no aeng sak kami ya kaburu muna di son. Balas maro hamuna asat titi mal kinan tinopa kolang-kolang pengarahuna. Molo pe naso ngodido pe paroro nami no aeng ni manuguton. Nama buat tuh di kotak kita luhukna keluarga. Sayang kia batok katikin yang ro amat tadi bataman amang koi pas-pasuna. Matutu. Jadi modati mah dihamu saluhut na boru nami, bere nami dohot ibe bere nami. Didok na tua-tua hinutur dakka-dakka patude de ebeng-ebeng. Rohamu pamuron nami marsoba tuhami hula-hula muna. Rap mardongan hepe. Anggia mah di pas-pasu amat tadi batadi hamu saluhut na boru nami. Saya ditampai Tuhan tempat diamu akar rezeki naringgan.
Molo tung nama ula bihamu ditambai Tuhan tama dihamu gabe nani ula. Molo na parpapana dohamu ditambai Tuhan tama Tuhamu na aka sinur na kapahapana muna. Aka salhuna kaya na komuna aka berena pahupunami. Aka na di persekolahan saya ditambai Tuhan ma aka bisu. Aka na mga luli karejo di padur Tuhan aka parkarejoan. Suang songoni manang hamuna aka burunami. Totong tangya ko kamu hami aka hula-hula muna. Asa boy dengan huwa dopi hami hamuna salhuna aka pamuron nami. Jadi kalau nang ulas rohan nami di bek kamu, Roma kami musena, nalaho manabe nabe hamuna boru nami, diamu parmusit nami, baik kamu mah godang sabi-sabi asau sabi-sabi hani boru nami on. songon nidok ni tua tinai tio ni baik tu panguhala baik damang ma godang si tio tioi laus padomo tu godang hasahatan. Dia mau geleng nami, itor jalo hamu cabar niaka hami hula-hula muna. Jalo hamu lihat kamu itu tuh. Oh, dia mau kabarin nami itor cepamu bantu hamu hami.
Nyo Jabar suhud. Nunga Jabar P2 ni suhud. No Jabar ni Boru. Nyo Jabar ni boru. P2 ni suhud. Suhud P2. Suhud P2. Putatongan enggolan suang songonido anggidoli siregar boru ibebere ngaboha ngapas disi kasabuy rohamu adipos om
muna tortor liat muna doktor siuk muna lasahata homan atau babungu siarohata alasa ada ma tortor ima tortor liat itu tortor siuk na patut si siuko tortor sabi na patut sabiot alasa lion sebut Allah di jolo dan dongannya ini mas sambil manortor manu sambil di pasahan alai sawatik di hita asa sada hita peparanda puta togan enggolan unang tabereng otaro bododa unang ala poso utua hita sianggian gabe hita mana bena sida tapake do udut jadi sehaliot opat tolu halio maeta songonon uduranta dang nama bila-bila asa binoto suhut do otik manang godang parsui capar binoto jadi hilala roha tak atur barisata agak tapake tiki sebelum ipita godang dah si batu disoma si batu do boru berena hupudi asa diboto do meja songon dia torok ni udurannya akamarga dia punta nunga si batu parhusib luban nahor boru beren di luban nahor dison boru bere batuara dison parhusib luban nahor luban tukub luban raja hutabali luban syatar hutabalian siregar anon adong gabi na sodapotan cabar punguan niopung ala serak Romahami madapaton ha ponasu nami bedamang ma nahobartusi tugu mahamid iras on magodang liat ta dok godang syuk ta teh las patah taut sat tita tupak ta kita di pergos itu nasida Doganai gola Bidang pardisi raja lotu Barang bahu-bahu na gola Jala parhola Dua mai kahe Dan bidang parna Si raja batu ima buha bajula Si rumah hopar ima siap budakna Oh bui si raja batu dua bayi anak kona si batu hara zoon parhusi oh pusi rumah hopan hopan ananda lupa naon dok mabon pinayuan lupa siatar dohot tuta balia batu hara dua ma anakna siaha ando siapaga mau berpinayungan dua ma anakna lupa tukup dot lupa raja jodoh naik dolan mami no pernah itorp di perserahan di busuk imam bacana hula si buat dondot marga busuk di uluan dan di si hotan di mainan di perdagangan pinomper di togan engkolan tetap dia holongan hongan naik golan
rumah hobar ima siap budana. Oh puisi Raja Batu, dua mai anak kona, si batu arah, zohot barhusi. Oh puisi rumah hobar, opat manakna, lupan nahor don magon pinayungan, lupa siatar doho buta balia. Batu arah dua manakna, siahaan dohot siap pagar, mogot pingayungan dua manakna, lupa tukuk dohot lupa raja. Zogana inggolan, nama pinang pernah yorong di paserahan, di busuk imam margana hulang, si buah dohot marga busuk, di uluan dan di singhotan, di pahain dan di perdagangan, pinopar di Zogana inggolan, untuk si haholongan. Zogana inggolan, barbahul-bahul na bolon, Zogana inggolan, para nagsobalunong. Zogana inggolan, barbahul-bahul na bolon, Zogana inggolan, para nagsobalunong. Zogana inggolan, pinopar ni si Raja Lotu, para bahul-bahul na holo, jana parholo, dua maitahe, da pinoparna, si Raja Batu ima buha bajunga, si rumah hobar ima siap budana. Oh puisi Raja Batu, dua mai anak kona, si batu bara, zohot barhusi. Oh puisi rumah hobar, opat manakna, lupa nahor dohot mogot pinayungan, lupa siantar dohot buta balia. Batu ara dua manakna, siahaan dohot siap pagar, mogot pingayungan dua manakna, lupa tukuk dohot lupa raja. Zogana inggolan, tapi pernah itorop di paserahan, di busuk imam margana ulang, si buah dohot marga busuk, di uluan nanti si hotan, di pahain nanti perdagangan, pinopar di Zogana inggolan, untuk masia holongan. Zogana inggolan,
bahul-bahul namolo jala parholo dua maitahe Dabino parna si raja batu ima buha bajuna si rumah hobar ima siap budana oh puisi raja batu dua mai iya nakona si batu wara dohot parhusi oh puisi rumah hobar opat manakna lupa nahor dohot pinayungan lupa siat dohot huta balian batu wara dua manakna siahaan dohot siap pada mogot siayungan dua manakna lupa tukuk dohot lupa raja Togana inggolan horas Songod dia pe akang dusnerohanami nabui tarpapunguhami melalui akasian lasneroha dusudi dang adong na terpaksay ima akang nabui dope hupatupahami haanggim nadong dihutaon do beretta boruta ima nong dipasaha ni ang ginamin at kaning tusuhod jadi ope ang giyak matujuluan nun akang lamtu tiur nama ak kapasamotan kapasarian lamtu maju nama sudena akan natininggal hon ni abangon unang benyan tari ilu akang merningot sudena akan nani ulahon ni abangon naring kadun ilahon na salingon amma bereng kading ganon nai torok namyon jadi kalau siroha nama tu akang natininggal hon ni abangon wai buti marono ko tu akang kamalate homma akang ima isilua nami naung pinasahat nami tu akang tungna pataruo damang ope tanno tulu manang namar sugut tumo na pasugit di lalaruhan nami tung suwoy behami maritetikki partikiani ba mohon parmisi majo hami bolo tung suwoy behami doon songoni majo hata saoti siak kami jalari bagi dorohan nami tutuhata tutong ma di bagasan habor siaw kamu di bagasan 31 tikinengro mau lihat ma di hita terharu dewa ala dong doningot sada ulaun nadinggan diulahon abang nama rujunggulun jadi tidak roha hambi urang nami yang nami sa simarohan yang matari bata dilen ma di dinading niya wangon akasada ni roha dohot gugo na siya na matabar ni karbasaya sa margugo na sida nalaho mangulaw na kaulaw na hobartu adat nalaw siulaw ni nasida asuto bolon jadi orang otik siluan nabi sian hami tuan hita na warang-waranggi ba otik sosadia otik daksi hataon godang daksi pujion tungla otik acipay na susira wenong muna tok itu gula Gabi di Bapak Tuhan Gabi. ditabay mo diya mo kapasu-pasu ditindaring ni awang niwon sok-sok ini ng keluarga besar ang gini awang na jumolo marjungolon badi balik kamu ma ripa nami na adong marganing golan di luaton ba sa simarahan ni Tuhan tangi mo kamu hami dinarong ang kaulaw na dinggan asagya tabaturi pa hami raho ang ulahon mga dobi kaulaw predator na yang manabi-nabi mahami dihahanggin adong disigalingging osya boda suhud suang songani mahomol akaburu dok berenami togu mahami do hamalomi baik manaho bartusi
Jabar Panabol. Panabol, Pasahat. Baru Sasap, Panabol. Sasap, Parhusip. Nunga, Bonia Todi. Jadi dihita nomor anggi para sobar di Bono Todion sisa daja lolo hita. Au mangulah tonani di markan tado. Nyoma capar Bonia Todi dihita. Nunga, sampai masana satu risa gian nonganon. Itu si permejai. Jadi pasahat ma musik boruna naking batuara. Boru do bereda, bola hurang marbua, boru batuara. Baik kamu mah tuh hasatan nai dot si tio nai. Tulang nami pamupus rajai raja lubang gaul tulang ni damung namion omma jojo tuhamu tulang pamupus nami doho uduran di tulang Mulate parbuepir nabui tarpasahat tami doho eme na marluddu hatani nama duwe nama dokon marluddu madihamu panggabean marluddu panang parhorasan asa pirma pokki bahul-bahul mapacalongan pirma toddimuna luju-lujuma dalan niak kapangomongan emma tutu dihasahat nami ditongani bagas muna ditongani alaman di bagasan partikianon ima di apang namar di saluhna aka nas nerohatna di poguni alamanon kami dang po nyapak kosige tuas di atas ni sopo dang pola manise behami ala nungatakas binoto ala nino aing di haroro nami di bagasa partikianon hobar tu partuaon ni tulang na amang boru nami di bagasa partikianon rohanami manang tahi nami tarsangonomma akpar dalan ni udos next pasahot nami pasahak ma tu tulang pangubusi mauliate ma di bapa parakku di son di nama menuhi jojo nami asarapi ta mengadopi pamurot tadi son mauliate ma amang mauliate ma kaina jadi di hamu amang boru nami doa kabira nami
songon naong ditahi rohanami si pasaton nami ma ulus panggabi ulus sakti tuhamu ibebere nami dohog pahapunami songoni nang dihamu na mardongat tu songono maperdalan na pahapunami bahwa dua sadabe manasida Gabe opuk. pahapunami oru tolu sadabe manasida Gabe. pahapu panggoarat sada Gabe. baru parsadan tu pahapu sabawa martulang nama tayo tulang bangulahi sada parsadan songoni nang siap boru sada parsadan jadi dihamu na marhamaranggi sada dihamu na baruna sada oppu na martinodohon sada jadi di persaut manang perhatamuna sada Ngon dokkonnya kana matua eme si tabatua ma perlinggoman si borok debatado si leot tua horas mahamu saluhuna di parorot Matutu. bain patenami Musik. ulos songon di parsaut pasatami itu hamu partikianon Gabe majalah horas isakap na uli sakap na denggan ditulang pamupus nami lubang gaul pay masadang na majua o tulang kujak kopi bibal gani rohamunay alay adong nobina tading bolo di jolo ina aong ni lubana dipudi inna tading adong do na pinay mana jolo pasaha ipasikop amang tulaku pamupus majo tuhan na marhangi adong husip na sida tak pasatun ala jumuluman yan na marhangi daripada don baima manogu akalas ni rohay marhite-hite uning-uning ami sonnaing masuk songon donga sapadanay markasi hotang las maruhamu majalo harorona sida di saluhuna akapapenan nauli papenan nadenggan di rohana sida di tonga-tonga nyulot tadi posat kinon alani posatay partikianot kamu
songot dia pero hami mano barajane hula-hulai lasma rohamuna Gawe jalahon. gak bisa tabi madihamu akka pungdoli pung boru padiga kamu mak uduran muna. bukannya rohamunai tua pungdoli.
di ujung niulaon nami sangot tulang pamupus nang dohot dongan nami sa padang markasi hotang di saon alan nung ngasipul ulaw nami di baga sa partikyanon binua ay tiyo binayad tu panuhatan baad di hami si tiyo las padomu tugot dang hasahatan. Kamu hula-hula pangulian ni Bapak nami Raja Lubang Gaul do udurana Gabe amang baru.
di boras pir, di emena marludu, marludu ma panggabian, marludu ma parhorasan, ditupahi Tuhan tatu akarin yang roh, asa pirma pokki, bahul-bahul ma pacalongan, pirma totdimuna, luju-luju ma dalannya ka pangomawan. Matutu. Dang alani, dang pola nyapak kosige di atas nisi posopo, dang pola manisi behami, anu ngatakas kuwoto hami, dia kaudaw ta sadarion. Alani kupatota hami jo saluhu na pagkateanon, tu saluhu na hami akarobongan nang ro di bagasan partikianon. Gabe tulang gabe. So namarahamarangi, Terusok kita. Ujolo kita. Na tu dua. kita ano pa na jo kaudaw nas nga bere. Dua bere nami bawa, tulu bere nami boru-boru. Boru. Tiap birang na. Mengarah teratur hamu perpiaknya kalusta. Tulu sadamai di pahoppu panggoaran. Stephen kemari, Popu Pangguaran. Stephen mari. Stephen, kau enggak kakaknya, si Sondang. Jadi Stephen ini. Wah, baik kamu terbagi hamu mah. Terbagi hamu. Inang baru manulang. Stephen. Baga seperti kianon lasmar hamuna majalowi asa eminisitat batua ma perlinggoman ni si borok. Debatado sila tua. Horas mau di parorot, may musik nama. Unang bereng alani hafal na do tipis na alay ukap ni rohanami ma bereng anggiak mon udos na tugu lau patuguhon hasadaon ni parhahamaranggion nang partuturot di tengah-tengah ni marganeng gula tujulan ni areon asa gawe udos partugi mon udos pargonggom manugu saluhu na keluarga neng gulat lau manad harajaw ni bata do mangulaw lamo ni rohana do katikitik ng ro alani tubuh meta bisu di tengah di bonani pinasa sanggia madileh debata di hamu bisu dohok roha nauli jalan nabasa gabi majalah horas motung song Alamanon ni madi ulaun parsorma tuaon ni amang baru namion dirhami bon dirhami tulang mangiut purba suang ni boru nang ibe berenami nang berenami taringo dia ka haroronami dia ka uti-uti amang baru nang di pasar akai nata dia ka mena marludu sayang dia madutu di hamu pinepar ni amang baru nang sarmatuon marludu ma dia mu akka asa marludu ma dia hamu dia ka asa marludu akka depan horazon nang dia ka boras pirpe asa firma poki balu-balu pacalongan firma to dimuna luju-luju ma di hamunang pangomoan
Song ni maboru amang boru di nama Ria Raja Hitana Bodari ditaring diulus nanang sifat Purnami jala di Hatai 25 bolohan mat pangiruan amang boru di HP akan diulus panggawe na tolak nanang sifat Purnami ba ulima rohamun amang boru hamuma pasahaton HP akan tersongonima amang boru. Hamuna akan memburung nami ate. Gawe jelah horas. Tiki godang polo-polo limon. Saunari pe upasata mima. Hata sakababa sian boru beri babere ni. Peparang puta sira cari pos-pos. Hatau kamu majo. Alana itur godang sabi-sabi mana no. Tumbang gaul, sitoga margo, sitoga ne pos-pos, donga sa pada si hotang, dinalaho, pasahaton akka urus panggawi, urus pakorasi, tupaparan ni opus tepinon, bay mamang, godang manugu hami akka tulang mo. Lobu marbun madigo hari hao jahanai. Hey, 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 opu raja sitoga marbun. Opu tanah sangat natar baritai. Hey, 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 opu raja sitoga marbun. Opu tanah sangat natar baritai. Badu ma anak siahaan las buah baju. Si banjar nahor si bai dua anak si bitongai. Nahon songon dalihan na toluangan di situ kamarku. Si lupa kaol ma anak siapunan diopui. Hey, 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 opu raja situ kamarku. Opu tanah sangat natar baritai. Hey, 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 opu raja sitoga marbu. Opu tanah sangat natar baritai.
Purbasari bui Ora Nyerot ya bu anak kon nami nang parumen nami buru nami nang elan nami saluhutna saya menani hayi pasum ma awang otu amun saluhutna adong lo patu bahami saotik sian jas ni rohanami hami sian kamar pariban molo piadong dua daftar na di si sada doi pemenna nang piadong si khusus peparan pengirma dotami akan mengudam nadong bisigal ningo saluhutna peparan ni borus tuga marbu saluhutna sada doi sada pebenat doi nang piadong dua daftar si nang sada deh berarti marasa nami utik sosadia naboy hupapung hami para saton dalam naik mangurupi jak kami akan berpariban saluhutna lasma rohamuna buat tema manggoki pas-pasula di amun saluhutna
Untung tangan sa marsoba behami 10 jari-jari nami pasal daun si majujung nami. Ina marsoba hami ado perrajani hula-hula nami. Las maroha nami. Ala ada do pangidon nami. Tanggodon nami birni hirang na yatan di tangang. Tanggodo hitan marpariban ala sisa da ulau do hitan di tikpion. Hilala roha akapariban nami sanomate dohod asamanon manomba hula-hulanta akapariban nami berulubang gaul. Onang pala dohod tami manomba hitan marpariban. Gabe cala horas pariban. nami odo tarpatu patangan nami siadus ni rohanami nama riboto dok nama ranggi las marohan itu lang ate boharat las rohatta kaino ate bapa hitan waeng las rohatta majalo ukap ni rohani bonani hasaguton keluarga besar Opus Stephen
ima amang boruta nang perjulo borhat di baga seperti kion. Jaloy nong. Siok, siok. Nunga sikop ulaw dihami songo sipasap petua dok rombonganna nunga dapat akan nauri dok nadenggal las diroha dia ka ulaw ni dadat tu si tio-tio ko bolusan do pacaratan baik dihami si tio-tio las padomu tu kotang hasahatan. Saya dua dulu horas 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 Dihita bona sur asa mangara di uson asa tata tomu bona tulang malau dok bona neari bajar naor.
buat kami yang berduduk siang dia matong di budian nilai namion di si buat nami yang berduduk saya berduduk pada buang gabean berduduk nang akapar horasan tupahon di tuata soang sori mana kan ngoro di buat kami boras pir asa tetong mada orang nami soang nata nama tua asa pir poki bau-bau pasalotan pir matong di diamuna saluna lujur-lujurang dalamnya ka pangamuan matutu songoni manang dia kapakai dota mangboruh dia katong rajata jadu surata na budari ditikyon nakaring ngay batu pahami songon ulos tu amang boru nami nakain ima ulos batang tu amang boru nami ditikyope nang pasaton nami ma ulos di badan paritian siapa sepasu kami marga balau 5 mati amang boru madapot tok kamu marhiteon ulaun sormatuan yang boru nami nah hubuak kami dihuti-huti na tulangmu nang paribammu boras pir asa didok na tua-tua boras pir boras 1000 torok maribur mapaparangnya mang borong nami nang napong nami tujuluan nyarion asa pir mapoki baul-baul pasalungan pir mato dimuna jomu nang akapasamutan soni mah hatani boras pir siak kami bonan nyari muna si Raja Banjar Nahor asa sonata nambah tua asa balik tak bagawi matong tumadaku sitadan sitoduan diburian nilai namion arimu matong gabi asal mau takas barsi pa uloluan pasal masih monong-monong Osi what di zona mang boru na boru dibuat kami do ulos na gajang gudang na 5 mana soho dia bang boru manang na buhape tu dia hasaten yon amang boru para juru pengatur nenete mangatur asa balgam mati yang nibuba balgam mati yang nisoba nunga gabe di sudut na tua sayung gabe ma di sudut na poso amang na nami gabe pak gabe ulos pahami tu iboto nami na boru nami ang boru nami son bahan majo ulos si torong nami neng rohami marsoba maradopok hamu akapung doli opung boru tung tangga 10 jari-jari 10 sadau si majujuk kami marsoba lasma rohamuna raja nami akapung doli opung boru padengke kamu mah barisan muna
ngasih kopi kami perseoran nami nabasakton ada mangkara darat tumar kaneng golan. Balma aistio nas badoma tuhasatannya.